nini wazo zonke izinto mdali wezulu nomhlaba xa siqalisa lo msebenzi waseshefu kule nkqubo Nkosi intsha engaqhelekanga abathi Nkosi abangaqondiyo Thixo bazo kuba phambi kwakho kwamgqibela Juda akukho kwaluka kungaluki ngoko wena ufuna abayigcinayo yonke imithetho yakho nabakwenzayo ukuthanda kwakho sikelela lo msebenzi uthamsanelise uzukise konke sizakwenza sikuthethe akufumana intsikelelo evela kuwe konke okusicela singagunyazisi ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu amen. Tumisani uyehova oyasekhaya sitshayile isifundo sethu sokuqala sokugqibela sale mini khangela kuwe mvana ukholo lwakho njengoko libhaliwe kula ncwadi kaMpostile uPaul ebhalela irhameli yase-Efese sifunde kwisahluko sokuqala sifunde kwisahlukwana sesixhenxe esinayo kuye inkululeko ngokuhlawulelwa kwethu ngegazi lakhe ukuxolelwa kwezono ngobutyebi bobubalo lwakhe eli ngelilizwi likaThixo Thixo makalisikelelela lithamsanelise ngokunako naphakade amen. Eli ke rhamente lithuba lezaziso umphakamise umdala uMavuso enze izaziso umama umongamelikazi nomama
umongamelikazi osecamu kwakhe, ndibulise oomama, ndibulise ulutsha oluvuma kamnandi, ndibulise ne-Sunday School ngegama lenkosi molweni. Umfundisi wethu oqalayo ukuphatha kweli banga kuzawufuneka usebenze kakhulu mfana, kuba kaloku mininzi imisebenzi ezawusetyenzwa namhlanje. Kuza kungeniswa abantu ebandleni, kuphehlelele abantwana, kutyiswe umthendeleko. Kodwa ke imisebenzi eza kusetyenzwa kule nkonzo yokuqala kukuphehlelela kwabantwana nokungeniswa kwabantu ebandleni, kuba kaloku singabantu bazingcezu ezindala ngoku. Funeka siphume nje kancinci siyofumana amanzi, sibuye. Xa ubuya uyawutyisa ke abantu umthendeleko. Sikhumbule ke marhameti ukubana imali emdaka ayivumelekanga kwinkonzo enjini. Kuyawufuneka nikhuphe imali emhlophe. Ndifuna babone nawo umfundisi wam bebesithi abamfuna umfundisi lona omnyama kule rhameti, bedumisa intloko, bethetha into abangayazi. Kodwa ke mfundisi, mna ngoku ndandiyiva le ndaba ndandiyiqonde yokubana uya kusebenza olu hlobo abantu basebenza ngayo aba bamhlophe. Ndiyabulela mfundisi. Izaziso kaloku zingumkhombandlela wokuyalekela Thixo. Siyabulela bamavusi. Masisondele kule nkonzo yethu yokomoya. Sivume sonke kakhulu lamakhulu 225 ikhokele Yehova. Phambi kokuba ndingene kule misebenzi iphambi kwethu, umsebenzi wokuphehlelela abantwana nokungenisa abantu ebulungweni bebandla, ngiyifunela nje bamavusi ndihlafuna iindawana zibe 2 zibe 3. Ndivile komfundisi uMoyo ukubana ziluhlaza okokuba bekukho iintetho ezithunukayo phaa eFirst 3 ezibhekise kuthi thina befundisi bamnyama. Umfundisi uMoyo cebe bani ukubana ziluhlaza sindicelele okokuba iphindiwe le ntetho yathethwa nakwiFirst 3 elandelayo, kodwa kamele kaThixo enye indlela abo bantu bayachasene nabafundisi abamnyama ebephuhlisa ulwazi lwabo banalo entliziyweni suka nje ke baliveza ngaphandle. Ke ngoku masisamkele isigqibo sithathwe yiFirst 3, singabi nomoya ombi kobo bantu bexhasa befundisa abamnyama, sibamkele nje thina ngomoya omhle wasecaweni, kungabikho calucalulo phakathi yimvumba yamanyama, singabi sisisulu songendaba.
Masikhaleze ke bamavuso. Kwesasahluko besifunda kuso. Sibambe nje umqolo bemnye. Othi esinayo thina inkululeko. Ukuhlawulelwa ngegazi lakhe. Xa sibonisana ngalo myalezo oligwana laseThaso ebhekisa kule rhamente yase-Efese. Nani irhamente yaseshesheni masiqwalasele ezi ndawana. Okokuqala, inkululeko lesikuyo thina abantu bakholwayo owathi uKristu wasikhenga yelakhe igazi kubukhoba bethu besono. Eyesibili, uxolelo lwezono esalufumana ngeemfefe zikaThixo. Njenganirhamente yam ngobukhoboka basenyameni, siyakukhumbula ukuba elizweni phaa ngaphambili kusalawula ubumnyama, abantu babethengiswa njengoba kuthengiswa inkomo negusha. Ubomi ke bobukhoboka bubomi obusisi. Ikhoboka linjengegusha nenkomo, alinalizwi lakusikhusela, lingenakubeka nasikhalazo kulo mntu ulithengisayo. Kodwa thina uthi lo mbhali sathengwa ngegazi. Akwabakela amazwi angasanele. Thixo anigcine anilondoloze ngokunaphakade. Amen. Thandaza mfundisi. Siyawagoba amadoda sinokulali eziphezweni zethu. Sinovuyo olukhulu nokhuleko olukhulu ukuthi sifumane umfundisi osenyongweni futhi usenhliziyweni futhi. Ingalo yakhe ingalo ephayo, ingalo esindisayo. Sikhuphile bawo kulovu ubukhoboka athetha ngayo umuntu wabo. Ethise ngaphezu kokucela nokuthandaza kwethu ngalokho wasifelayo uJesu Kristu Nkosi. Siphakamise sonke, siphakamise izandla sikhulumile Nkosi. Bawo lwabo uPepe Nkosi yethu lothando lukaThixo lungahlala kuthi sonke ngoku naphakade. Amen. Dibonu Yesu ngasemnyango.
mandibulele eli thuba ndifumanayo. Badala bam, ndiyaqonda into yokubana mandibize le presbytery ispecial ngoba kudala sizamazamana nomcimbi wokurhoxa ukamfundisa umzimba lo apha kule presbytery. Kungoko ke kule meeting into endibawela uyenza into yokubana ndinazise loo mcimbi lowo khona ukuze loo mcimbi lona ningahambe niwuva esithubeni ngoba nizawuva ulwimi esithubeni. Ngoku ndizawuzama into yokubana ndibize amagosa. Phofu loo magosa nobhala kwam akhe axelelwa ngale ntlanganiso. Amagosa khe ndawabona amanye egqitha ngefestire nangesithi phaa ngaphandle. Phambi kokuba siwabize kwadwa la magosa sizawabiza ngoku. Ndifuna uva phaa kuni malungu am, badala bam basekhaya, magosa am, into yokubana akukho nomntuna onombuzo kule nkcazelo yesi sityezo sokurhoxa ukamfundisa umzimba afuna usithetha. Ndinikazela thutyana. Kanene mfundisi wami, uthe esinye isikhalazo sakho sesalanyambalala yabantwana bakho nomfazi wakho. Kuyacaca ngokuba baxakile. Ngoku ufuna ubodla ngale mali yaseScotland. Mongameli, lungalibekekele presbytery. Andithethanga nto ngabantwana bam nendlu yam kunye nomfazi wam. Ndiyacela uba ubakhuphe kule nkqubo, ungabadibanisi, ungabafaki kule nkqubo. Inye qha into endithetha ngayo yimali yesakhiwo ebekufanele uba isekugcinweni lerhamente yaselabheni le eyenzele yona njengenye irhamente ezi iqhele ukuthi imali xa ilivele eScotland igcinwe lezo. Tyhini mfundisi, ingaba kwaneliswa kukugcina le mali iqokelelwa kwaba bantu bale rhamente yakho? Ingaba ukufanele ukuba le rhamente ayikuthembi? Uthi ngeke uvumele ugcine le mali xa ibingakuthembi? Hayi kaloku mfundisi wam, mayingasitheni into yobana le mali uyiqokelela ngegunya lele rhamente iphantsi kolawulo lwayo. Akunakuyisetyenziswa ungagunyazisanga sithi. Kutheni ngoku mfundisi ufaka umoya ombi kwimicimbi yecawa? Kutheni nje intliziyo yakho izele inkohlakalo? Ungamvumeli usathana adlale ngawo mfo wam. Xolele kodwa ukuthi mfo wam ungumfundisi ulingana nathi. Kodwa ke wenziwa sithaba thina abafundisi bamhlophe. Uqangedono mfundisi wam, ubuyele kulaa moya buKristu bokuthe ukugqobhoka kwakho. Ndiyawamkela. Uvile mfundisi wami, ilungu lami eli lepresbytery liyagadlela. Ligadlela into uve kakuhle. Lithi bathethayo ukhetha ubuyela kulaa sathana owathi kuye okanye ubuyela kuYesu Kristu. Phendula mfundisi. Mongameli wam, akukho nto encinci endizakutshintsha. Nento entsha endizawuza nayo. Uyacaza uba umoya lo kaThixo ujonge kunedwa nina befundisa kwamhlophe. Apha kuthi nijonge umoya kaSathane. Ezulwini alukho ucalucalulo. Uba na uya ezulwini khona naye kweli izulu nina. Xa ninje emhlabeni. Fanele ke mfana wami. Awukhetha wabala amazwi. Ungathi uqaqathekile. Futhi akaqaqathekeni kwakho uthi utsinde nokufundela ngenqu. Xa uthethayo wabala amazwi. Zawubiza la magosa ngokunye. Kodwa phambi kokuba ndifuna umuntu wabize, ndifuna ukuthi kuwe ayondlela ezopolitiko lena ukusiqala ngocalucalulo nazo zonke izinto. Yipresbytery yethu lena thina belungu. Nkosi yami, isisindo loo nto leyo yazi ngabe yivale nale ntlanganiso. Biza la magosa nobhala athi azongena. Mhlawumbi wona savile ebhadlileyo phambo. Magosa ngozinto ezibhadlileyo. Molweni magosa asekhaya. Ndithi mandikubise kwesi special presentation. Nkosi yami, siphathe lo mcimbi apha ngokurhoxa kwalo mfanyana umzimba. Loo nto ke sifuna into yoba athi beza kuqhatha mandiphakamele le ndawo.
bazawunikhatha anibonise ubuthembi nobunyewune bale nto ayenzayo. Nazi into yokubana unibuyisela bababuhlaba bondibangele nakade nibombela apha ningazinto nizingekanga. Funa nasilondolele ngoku andifuna sithethi ngokwesawuthetha ndiyakazoyanga uvulela